kapas. Nan ansou kis me dehr wai, ngehi. Kaping oh wahu ong Samatail Koht, soutik mwahu. Ahi sawas en rahnwet, pahn ong kitail momour. Dahme sounpadahk wadekehng kitail ni kapwuhno, I pil men kapwurehiong mahsen en koapworopwor me sansalehng kitail sang nan Rongamwahu en Sohn irelaud 11, iretikitik 25 oh 26 me mahsanih, Sises ahpw mahsanihong, Ngehi me sousapahn oh sounkomour. Mehmen me pwoson ie, mehnda ma e pahn mehla, ahpw e pahn mour. Oh mehmen me momour oh pwoson ie, sohte pahn mehla kohkohlahte. Ia duwen? Kamehlele me? Kalahngan en Kauno. Kitail pahn uhdahn kamehlele. Pwehki dah? Kauno me mahmahsen. Kauno me mahmahsen. Kalahngan en Kauno Koht pwehki e ketikihdohng kitail Krais me pahn kasalehiong kitail soahng dahme kan me kupwurki kitail en wiahda sampah wet. Eri, dahme Kauno kupwurki kitail en pwoson, kitail en pwoson. Ehu kilelen pwoson me sansalehng kitail, me lein souleng James Yesi kasalehiong kitail ansou wet. Pokon lap e sansalehng kitail. Pwoson me alehda, me Semes e kak en ahneki limpoak. Ma sohte limpoak wet, kitail sohte kak ehupene. Kitail pahn tungoalenki kailok. I sohte pahn kohwei, pwe I lingeringerkihla. A soh. Dahme e ketin wiahda nan eh mour sampah wet, ih me sansalehng kitail rahnwet. Eh limpoak me kahrehda diren kompoakepah. Eh limpoak me pil alehda eh peneinei, mie eh kisin peneinei. Eri soangen mwekid wet, e sohte kak manokonokla rehn Kauno. Kitail peneinei pahn koapworopwor, ih me sansaldohng kitail nan Deuteronomy, irelaud 4, iretikitik 13. I pahn wadekehng kitail. Riat ko, Semen kumwail en esehla mehlel duwen irail kan me melahr, pwe kumwail en dehr kin nsensuwed duwehte irail kan me sohte ar koapworopwor. Sang ni pwoson de limpoak me James Yesi tungoalenki, I kasalehdahr ni kapwan me sohte kak manokonokla. Kauno Koht sohte kak melier. Ih me kahrehda oaralap me I men doadoahngki, dahme I pahn wiahki luhn ahi ansou? Dahme I pahn wiahki luhn ahi ansou? Luhn ahi mour, sang met wol. Mie mehkot kitail wiadahr mwahu mwohn? Mie mehkot kitail kalinganehkier Kauno? Kepikipik me mwaraneki aramas inenen kesempwal pwehki ih kepikipik wet me kahrehda Kauno e ketikihong kitail sounkomour. Pwe ma e sohte kupwure, e sohte loalloale kitail, kitail sohte kak tungoalenki soangen wahn ngehn kan, limpoak, mpompoak, soahng kan. Atail wehwehkier me kaidehk ihte limpoak me atail kompoakepatail James Yesi tungoalenki. Soangen wahn ngehn tohto me kasalehda, me kahrehda diren kompoakepah. Eri, mehkot ieu kin mie nan atail ieias sampah wet ansou me sansalehng kitail nan Melkahka nempe 90, iretikitik 12. Komw padahkihong kit uwen mwotomwot en at mour. Ih me I mahsaniher de koasoier ni kapwan, dahme I pahn wiahki luhn ahi mour? I pahn challenge-kin kitail rahnwet, ire wet. Dahme I pahn wiahki luhn ahi mour? Ma mehlel mie mehkot me kitail wiewia mwahu, a kitail pepeusehla. Kitail wonlahte pwowen, nantihong, pwe kitail en kalinganehda Kauno. Ma kitail medemedewe me e sohte lel, de e sohte itar, de saikinte, kitail nantihong. sohte kak pelian. Kauno pahn ieiang James Iehsi nan eh seiloak soutuk. Pwehki e kasalehiong kitail limpoak, Kauno pahn pil kasalehiong limpoak me tungoalenki sampah wet. Kalahngan en Kauno oh kalahngan en Kauno, ih ahi sawas. Kalahngan. Mister Joseph. Kaping lap koaros, And you know I'm gonna use the fire. Transport. sang ni at leldohng ni imwin at luhpene nan soukiset, pwehki sang ni sapwellimar limpoak oh kalahngan. Se pekipeki ihr en ieiang kiht peneinei, kansenamwahwih kiht, oh sinsile kiht nan ansou apwal, se tungoalenki ansou. Se pil pekipeki ihr en linlimehda paliwaren James Jesse oh kasamwo palingehne nan ah wehi. Ih met me se peki oh peki ni mwaren at Kaun Sises Krais, mahk oh kalahngan en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak en Samatail Koht, oh atail ehupene pahn kaminimin en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang paliwaren James Jesse oh palingehne, iangahki peneinei, kompoakepah oh pokon isoht, sang met oh pil pahn kohkohlahte.